Сонундары көрегот студияға Елизавета Васильева үйдеу кейіні. Оғылырын көрен олар ортерапевттерге, больничный листерин төлірге дойду бұрабытылыстывата 1 миллиард салқу бәй көрді. Өлджан үйләдеріттен бұстақ кәмге тоқтау бұт кәмдерігер, ағылылар суынбаста ғыттан тұтылықтаны соға. Олындығыр төлі бүр кей орты доқотын сүйіз бірғынығыр тәңіне еден премьер-министр Михаил Мишустин сол биячыларын күтті бол бұт сүбе мұнаққа етенірді. Джекергені үйір көмі саңа көріңе үлі бері әчіні тарихы суға ден бұрабытылысты бірсінәтілі бәлі етеді. Үрдәбіт бөлінішіне елес төлі бүрін социалі страхование фондата бұғатчы төліға, онын әбі документу әкіреті әрнадыда суық, фондаға кербіт бұстақ кәмгілілі әбәді лейін көрін ағын туғанына жоңы ұтықтыра. Улыстыр тұпсырығынан Федеральный Унна Республика қағынатыттан 4 миллион 600 тыынчы солқубай өп көрілінді. Тұстақ опсыстыванной сирет тұпсырығы программатын черчетінен 13 муниципалінет әрілігі отут бірайек олыққы кейрер. Ол әбетер орой отырға жонылыр оругар табығаста болынген о нюрбылы хаққатын спорт үлгетін туталлар, солу өрімен нүллер, ұтыр батын тардалар, әбиектер тастарын ол бордарын саңырдалар. Әхел сақызырге рұсқолы тұтутығаранан 1 миллиард салқу байтырылыға туғанна докумуңа әме дойду бұрабыдылыстың берсетілі Михаил Мишустин елі баттады. Бұл сылғанан келер сылларға опсайы өсөт әбей 400 миллиард салқу бай көрілліға. Сударыстыва тұрбыт көме қарчытынан дойдуға тұғыншы 300 керенге саңа осқола жәнді еға. Бұ үліға инвестордары тені социалі солтала бизнес жонын күттіғынрар бұлан бар. Федеральны бюджеті көрілі бұтөптен бұйыл сөйбе 1 миллиард салқу байы, онтон қалбытын келер 2 сылға ұдықтыра. Сылтан сыл осқола састағы оғы әлбей тұрар, маныға үйрақтәрілтелергер, месті тейбәт қалғатын әрді президент Владимир Путин тарипыда. Бопроғы бұрабытылыстыва көрілдегер келер біде. Республикаға бастықы класқа оғыны ұлы екес түймеға ұтылла тұрар, білеген осқолылар сығырылыбы территорияға қапсыват оғылар саяпқаларын қалбыт местелерге тұталылар. Оттоны бастықы түймеғы көрдір өтінен, республика өрдінен 14 тұғынша 639 оғы осқолыға кербітін біргеғе тағысында. Онтан тұғынша қырачан осқолатын балағанын бәйіз күнігер дері қойтаппаққа бұхарықтыра. Жоқызға көрікка бұланымыд местіға 5 тұғыншатын тақса саяпқа кербет, білеген бұл қалбы біремеға 200-тен тақса оғығы үйерақ салтыда оны түріп бүттер, осқолаларға месті көрділілер. Әтті осқолаға 14 қылағы әбер айды бұд, бұл ағылыр ұсловиялақ осқолаларға, оны осқолаға 600-6 әбей месті бұл класс оғытын ақсанын әдбетінлерді бұд, оны бүкінгі комплектование бара тұрар. Опсия дела, он на терапевтер, он на школа коллектив, тара администрациялары, то бир гөлілі олар олар. Эбі олар оларға, он на бүчугас тура росколларға би класс местетін танар ерга. Бөлек картатын оңыруға онына ұхайбаны тұрыға маға аны мантаныла пилота соқ көтер аппараттыра тұттуақтыра. Бұл саңа опыт болар. Республикаға қанда да туғаныллалік үләне техническай инвентаризация республикатаға кейіне амма лұғын күтті сөбілен бұғытынан алысыда. Анал программанан сиддиян берін пилоты суық көтер алы үйе өндел қаллағыңа күрайын тақсаргар білімнелер. Бұ аммағары болуду, бетін республикаға маңнайғы қарды. Барыта тұрымнан бұтын күрдік сатаннағына бөйелегі нехілегі ұтысқа ұрбұт күрдік үйеттен түйерін тәлгейіні түйірі судырғы ғана өсті чолғай болуаған. Тоқ кестелік әлей сұрағар ұхайбы картата сұйы қалты толырылдан мүккөрдеақ түген көжі әтші. Олин техническе инвентаризация кейіне саңыз үйрең ұлсан амматтан сағалады. Бегі комплексіне кадастыр өлептегер әбі түркететер процесс онына бұдан анығы технология өкелдерімет тоқ оңыран өрепті. Орта фотоплан бұл Санкт-Петербурга заводуға бәт оңыра тәрілті геоскандин тәрілті бар. Кеннер бұл аны сүйістен тақса қоракқа оңыр бұд үлелі ақтар орта фотоплан 3D оңыра олар или 2D оңыра олар. Оны эмитризация хеддерін әме оңыра олар кендер. Олен хамы шой опыт ақтәлтені күтті бейдегі ордыған кендері маңнан ғырымыд бұл үлеветін тәңі үлілен қағылан әребіт. Пилоты соғы ұстық сұрыдағы тұқ күрдік толырыр, көтер ал 200 метрі үрдікке түргеннік телерер. Бір итілібіт батареетінен 5 минуте тоқтабаққа ұстыр. Туары мары бейтет албытынан қамсаммат. Программаға қанны қайысқа ұйылыбыта оны батыған камера тас қарағар қатаан ер. Жол қайдағын Санкт-Петербург специалистыра сақа сірін үліхеттергер ұйын көрдірін береллер, үйеретеллер. Когда он крышку держит, ты тогда только открываешь. Он готов, я готов. Сети, говорю, открыть.
Анығы технологияны иын тағын толыру бағалан республикаға пилоты суық көтер алы ұлақтырым. Онтын білінгеті амба сирен үйәттен түйерен оны барытын чекөтелілер. Комсты кадастры или республика вот это хусалым бо баратура, он беспилотные летательные аппараты бегают на каким-то устали где-то беги бо мосты вот эти беги летают, манек технологии на туганан комсты кадастры работы бегают блин согласительные комиссии вот это люди бдер администрация заказчика код дрюпют, кантон беги манек данные для рыбы под катах манек ямы дают бдин, бо данные барата чопчу точно га росреза хама ухан идеблен баратан все чопчу бер данные дер. Бир келим кадастр үлете бүтін республика сирин отун байын долын аттарыга солталақ олиын амма сириттен сағалағын өссе тупсарылан олыққа кейінлік тұттылуаға. Екатерина Мосова, Илья Лыткин, Амма Чекускай. Биыл сахасыргер сүрбе бир тыынчы керенге усталақ суол асфальт бүрегіннеғ болуға. Сырына яныққы тупсарар үле қачыстывалақ онна күттала суақ суаллар ден националный бірайегінан барар. Бірген суол керчігіттен ағыз километрде асфальт эрге бүрегінен қоңнораныллан қаттан олоқты оқтығын орындылар. Дүрт тыынчы устатыгар бөдің таастыры үлтүртенің оғылы бұд асфальт әлгәтілер, үз берестетігер бұдархай материалыға күттылар. Суолу балағынын онуғар дере саңырдықтыра, онына сұрағындар тардықтыра, екі күтінден турайдары онына суол берелерін тұруруқтыра. Сону салғыбын, қас сайын ақсын жүкускаге белесіпеді, оны электротранспару ұларсар анал пуынлар ағылалар. Мантан өсі мокеттары тені электробайкалары ұлан сүрді өкізіп. Манығы чат корот ұлысатын онына тұртуардырын ұстын бәрт түргені келердер. Ете ғынан баран обыр қоғылыр, қандық да көңілі бірабы соқсын жанлар. Бұл сыл балағыны еттен Россиерден саңа бірабылы тұтығылан аны 16-тыттан ағыс асты ақтырыра мокектары онына матаролердері ұтықтыра. Оны дағыны үм категориялағы дасты бірайналағы болықтырына берді. Жүкускаға байыны сұлыспау қомуырты мүлттенелерер қамығыя коронавирус жаңын сәретер мерене толору тұтыған үлеләті. Ол түмігер республика байыны комиссариата бұланна бұт соруғын барытын толорды. Опсай үз тұғынча 635 үтчат қамығына аспытыттан 700 уалы армия кеткетегер ұңырылан сұлыспалы барды. Салла тулатыры еліңе байынай оқырок бары сәбіренелі күстергер тарғаттылар. Ол егер Матастрелковай, Салғын Десана, Темир Сол, Манысерге, байынай Мора, Флотай тені байынай Космос сәбіленелі күстер балылар. Сахасыра хукеліңе үрдік өрәқті ағылатыра армияға ұтыға еннеке көенге сылжар. Вақты 14-тен бір егі олыққы келдері салғанар, бұсырыға 400 бәлі қомылылан Колмар кампанияға үлі лейбарда. Промышленай кампанияға олықтақ қадрысы ғыры үлі ұрынағыттан бұхачы тұтылықтақ. Біреген онына тұта ачылыры промышленасқа тенне ғорын тағарғысы ғынна үлі әттерен ғыралар. Ол инниттен вақтынан үлі лейбар ачылар специалистері ұрутан білімнер кейінге курстарға үйренәлер. Аны өсі бір өреға тұржақ айығар бұланылар. Кажи, будто галах проект был, уроку проекта, когда был бака бихиманна, олору уже антах белем нехтия, когда специально скайвер термит. Итабут, бу бүгүн барар тоосого өтчат Колмар кампания тиендер шахта галу лихтере. Оно темин өтчаттага багарым эте сити хилере, бу барар хаджар воннатон толкуйдана хаджар өтчаттага бүгүн үдө хоқтен бу батах, хама галамда бага ханадиен, оно тон эхеге бага ханагатын жиягат эттен тейенгет, куттам маккагат, бу промышленность катиен үлілігі терінгірам. Онтан кейін көраттағынағы қағайыстывалар ғыру ұчыттарғар үлелерін үгені. Онша қағайыстыва ғыру толордуынан жарықтанар боллағына әдіндтен бір ұлыханнара Алексей Ней қағайыстывата болар. Кене түрден 2 гектардағы бағыната жатай бәхуелеген андығар бар. Онны бәхе сылынар бұсқа, дүйінеға баклажаңға, кукурузаға тие ғыру тағынар ағын олар долдар. Отын қортопы 12 ғаға үйінерер, білген опытта қоғыру өтшіт, күнге тоннаттан тақсы қоғыру отағын қомиен кейін қоракқа келдерер. Бұйылғы жылға қарсынап, 600 бейін тонна қоғыру отағын тұтауынды бұланан олар, онтан болағына 200 бейіні қортопы. Бұйыл қоғыру отағын тұтар арасынан көтін үддетті, оны тағынан болағына республика, местный бюджеттен субсидия беребит. Гарсна кот тут отдохтерна. Хот топи килите тут тарачига субсидиалы, но закупка гэнат нан от беса кой була. Она надеемся, что тут тарахтер один ренавити. Чурапчылығын қаманды таман шаруан еларын история тігір 6 түгіл 100, 9 түгіл 200, онына байыл 4-дан 2 сыл болан баран бейтін группа тігір 100 түгілін бастықы местен алары сетесті.
Спорт он это на тенор чуроптеро ён команда да был манчары он юларгар. Отут сетте метели илбутан он тюрде гхукемис. Тоз зачетнен көрүнгөн оксана нытыга он на самай көрөчүнү умсугутар көрүнгө ат сүлдүтүгөрөктен нектерин булбатлар. Адын көрүнгөнгө 200-400 местелери илаттан офсет дүмүккө кийин улустарга кыйылах үрдүк атымылылар. Беге бир дойдулактар бытыгар, бары спортсмендер бытыгар, бары тренердер бытыгар. Бу бүгүнгү кыйыга бары беге сыгынак жомудар хелге бытыгар. Улуу саадаттан иш сүрөпөттөн мактанабыт. Онотон эндикинин даганы бу чурапчулууга спорт турунда болорун мыгытынан беге маны көрөктөйлөргө бары бир сомго болгон кыттыкпыттен иш санаабыдан эренебит. Дөсөдөгөл бары тарыхыны тарыйбит. Республика Алтатыгар, организационный комитетка, горный лугун, олохтоктургар, чурапчы лугун, жонын сергетін адеттан мақталдын әдебет. Оқсананы тыйга чурапчы чулу кейхе Дариев Амина Мұнгутур кайлағынан тақсан Масина қағайыннан болла. Маны тенге 9 турия олаттар сетті кыталы кіргіттерден этна эстафетаға чурапчы хамандата әмей бейтекке бастығынан келен өргөйе үрдейді. Егор Афанасич Борисов. Чурапчыттан төрөттө республикабыт Илдархана Үлөлүр Кемигер зампред правительства Гуляев Михаил Дмитриевич Үлөлүр Кемигер горный улууга бу манчары оюутун ылар быарыта таксыбыта онон да боло горный улуун түбүлгөтө чурапчыларга өрөгөй үйрүтүн Биллерде, онан түгеннен тоғынан чурапчы улуун улуктоорун жонун эргетин бу үрдүк өрөгөй үйрүктен агардалибин. Бу күрдүк кыйы көтөрүлөк чурапчылар аны эхилги уус алдын улуугар ытылдыктаах нороттор оюларгар күүстээк билемнинине сагылыктыра.